Það er bega titill í höfn. Hvernig tilfinningin svo rétt til leikinn? Hún geggjuð. Síðasti titill sem ég get unnið í yngriflokkum. Það bara geggjuð. Já, og eftir Íslandsmeistaratitill. Hérna, þessi leikur í dag, KR verðugur ástæðingur. Hvernig metur þú svona leikinn rétt til þeirra? Þetta var bara hörku leikur, þá komum við náðum hérna rönninu í lok 3. leikhluta. Það sem að Arnar tróð og fengum end one og svo einhvern veginn komist þér allir tilbaka eftir það. Náðu þessu niður í hvað 7-9 stig. Svo erum við alltaf með yfir höndina. Þrjú þessu hópur sem þeir eru með, margir sem eru að spila í liðum í meistaraflokki. Hvað getur við sagt mér um hann hóp? Þetta bara lið sem hefur verið spilað lengi bara frá þau vorum litli saman. Lið sem þekkir hvort annað mjög vel. Við vitum nákvæmlega hver góður í hverju og nýtum bara styrkleikana alveg 100%. Þrefald þrenna frá þér í dag, hvað var málið? Þetta bara náði frákaust og svo voru menn að hitta þegar ég var að gefa það og þannig kom að stofninga þar. Er þetta örlítil sárabóta þér eftir vonbrigðin í gær? Já, þetta var mjög góð tilfinning. Þetta var erfitt að tapa í gær. Takk maður.